Tinggal jembatan dari ini, lokasinya dari Kampung Beru. Beberapa kampung, termasuk Beru Paia, Parang-parang, Kampung Beru. Kampung Beru yang paling parah karena jembatan tidak ada. Sementara ini kita merintis jalan tanah untuk ke kebun atau menuju ke sawah. Inilah suasana para pekerja. Hanya sementara ini kita membuat jalan karena jagung petani semua mau dia bawa ke kampung. Ini jalanan untuk motor ojek yang akan melewati jalanan ini. Hah? Hah? Oh, leppana ri rumah. Terus naik? Iya. Apa lari naik tuh? Leppana ri rumah. Iya, terus. Iya, terus cini mama. Terus. Ini pak geger. Salandrika main. Paling jo yang kopi lah, ya. Pala. Paling jo yang mana lagi main kok. Lain satu ini. Oh, kau pole kan kau. Kau pole. Terus ini kan pole no. Iya, itu palang. Di pala. Tapi yang kita ngerang pakai bandera. Dendesang.